Jo jo pattoro soro, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter bekkunore welcome janang. Ecche je report-tan mui hobatte ecchong, siyan olode Arunachalor 132 kV je transmission line-no age, jiyan Namsai to Miao nejadon. Ei siyot 108 Changma aro Hajong family siyot affected oyon. Pillar-un install gotte tarar bahut jaga sini damage oye. Ei sinit hintu Arunachal sorkare tarare hono khotipuron no der. Te ei se case-an Chakma Development Foundation of India National Human Rights Commission-ot complaint ekkan file gocche. Ei siyen 17 tarik November 2023-ot Guwahati NHRC ekkan open public hearing-ot siyen take up gocche. Te siyot complainant CDFI toppettun Suhas Chakma te sidu nije personally present elo. Ei siyanor ekku nuo development ecche, se order-an ecche, NHRC-e 12 tarik January 2024-ot order-an pass gocche. Te ei case-an discuss guribatte ecche mo loge complainant Suhas Chakma te age. Te jade te NHRC Guwahati open hearing-ot present elo, ami tattun detail ei case-ano bisoye janibar sebong. Latest order-an jiyan NHRC-e diye se bisoye, aro related ei case-ano bisoye siyan tattun ami janibong. Welcome Suhas da, Chakma Reporter-ot. Te ikkunu je development-an oye je NHRC latest order-an ecche, te siyan exactly hi siyan tui ama viewers-unore bujei dibar ekka siyan hojoli guri notto. NHRC order-anot exactly Guwahati hearing-ot hi oye, siyan hinamai tuli dojje. Siyan olode state government-e ba Department of Power-e hoyede, iyeni reserve forest area. Pore te senotte Chakma-unore hono ba Hajong-unore hono hinamai compensation de no obo, ebong onnanno je community-un agon, local community-un agon, tarareyo compensation de no obo. Te se hearing-ot mui jene jekke hoyong, bile hinamai NHRC je complaint-an gojje, siyot olode ami diyen basis-e gojje. Ekkan olode siyot long time dhuri Chakma-une agon. Siyot bek proof ani de oye Chakma-une sini long time dhuri agon. Te Deputy Commissioner, jibe ekmatro competent authority, te hoyede Chakma-une hinamai settlement area-t pore. Te sei poriprekkite ami compensation pade baddo. Te NHRC mo contention-an accept gurinei guri, order-ot jiyen hoye, siyen olode ekkubare hinamai simple. NHRC ta order-anot hoyede, having considered the statement of the officials of the government of Arunachal Pradesh and the submission made by the petitioner, that is Suhas Chakma, Commission is of the view that even if it is assumed that it is a forest reserve area and someone is residing there since long, they cannot be uprooted and deprived of their right to, of their life and livelihood. Even in the case of displacement, the inhabitants are to be settled as per law. Siyanor ortho NHRC-e hoyede, more sunana poredi ar Arunachal Pradesh sorkarore sunana poredi, commission-e hotte siyan forest area oleyo, siyan jodi lomba somoy dhuri agonde oi, tarare as per law compensation de ar bade tui tarare displace guri nw paribi, ba tara jagani loi nw paribi. Te sei poriprekkite NHRC-e hoyede je Deputy Commissioner-e hoye, siyot already settlement age. Te haje siyan hinamai accept gora poribo, karon electrical department do hono land-or malik noi. Te senotte NHRC 3 major moddhe assess guri gurai Deputy Commissioner Changlang-ore direction dede, hottoman compensation dena uchit, siyen determine gorana uchit. Te iyen Chakma-unotte bohut hinamai ekkan important judgment, precedent, karon amar original settlement area-niyo tara forest area hon. Te NHRC ei order-anor maddhome proof guri dilo de je Chakma-une je area-nit than, siyen jodi long period of time than de oi, forest area oleyo tui tarare displace gorle compensation di jebe, tarar je het khitti age, tarar je gajpala age, sini ain onujayi tui tarare hinamai compensation di jebe. Te iyen mane Arunachalo Chakma-unotte historic hitte je hono somoy je hono area development project ei paron. To tumi jodi displace odi oi, tumi tomar je compensation pana uchit, siyen Modokkanala poredi aro ei jinissan ekkan proof olode je Chakma-unore compensation no de bade displace guri no paribo. Jiyan tui pori sunele, ei order-anot jiyan lega age, siyan do mane bahut ekkan Arunachalo Changma Hajongotte ekkan gom order NHRC pass gocche. Hitte iyot olode je Deputy Commissioner ekkan nije te hoye, Changma-un sidu mane area-ani jiyot boi agon, sini olode settled area, siyan ekkan je CD-ano ba complaint-ano maddhome siyan ekkan tui nigile dot, siyan long run-o Changma-unor siyan bahut ham dibo. 132 kV transmission line-or je victims-un agon ba Arunachalor je Changma Hajongun agon, ei complaint-ano je tui je order-an ekku elo, te siyanor tarar mane hi ekkan lesson sigibar age nai? Iyot do Arunachalor je Chakma Hajongun agon, bekkunottun hinamoi ekkan lessons lobar age. Tumi jekke ei order-an puriba, sekke order-anot digibade mui Chakma Hajongun bade local je hinamoi Khamti, Singpho, onnanno community-un agon, tara hodai raise gojjon, hintu jehetu tara nangani mo complaint-anot original iyot no elo, tara senotte exclude oyon. Te NHRC-r je order-an age, siyan olode 108 family-tte. Mui je Chakma-unor village wise 108 family do, siyanotte. Te it means je complain no gore, te sumi no paide, te mane olode project affected ok. Te siyanor first lesson-an olode hanede po dud pai, na no hanede po dud pai. Te tumi jodi complain no gorode oi, ba toma behalf-e jodi kew jone complain no gorode oi, sale hinamoi tumi justice peda na. Te second je lesson-an age olode Arunachalot Chakma Hajongunor proti sorkaror ekkan niti olode etarare hissu no dena. Te senotte tui jotokkon porjonto ekko specific commission ba court-ottun tui order no pebe, totokkon porjonto tui hono odhikar pede noi. Ikke hoda noi, ei hoda noi, mane beginning-ottun dhori jotokkani hinamoi odhikar peyon Chakma-une sini bekkani court-o order-or maddhome ba NHRC order-or maddhome ecche. Te senotte tomare jodi local officer dui jodi help guribar sai di oi, te help guri no pare. Iyot hinamoi Deputy Commissioner Sunny Singh-or favorable report age, based on the facts je Chakma-un settled area-t agon. Hintu tobuo te hinamoi compensation di no pare. Hitte te hono competent authority noi, ebong compensation jodi dibatte sai di oi, tare hille siyottun hinamoi transfer guri dibar ta ugure action loba. Te ikke je NHRC je order-an hinamoi dilo, te siyanor compliance-e te hinamoi hi hobo, amare hinamoi justice ba compensation di paribo. Te senotte hono local officer-e amare gom peleyo amare favorable hinamoi order di no paron. Te tisra je jinissan siyan olode Arunachalor je Chakma Hajongun agon, tumi tomar activist, tumi tomar neta-un sino dorkar. Tomar mujungedi Diyunor main area-r maddhome 132 kV line. To se 132 kV line-ot tomar je local neta olandi ba jiune hinamoi ekka ole hinamoi hi hobo protest guribar sandi, mane tara existence ate, tara do iyanot hono intervene no goron. Te ama goro mujungedi jodi ekkan violation oi di oi, siyot jodi tara jodi intervene no goron di oi, te sekke do hinamoi birat hinamoi osubide age. Karon tumi hono ena bade hin protection peda noi. Ebong iyanot jiyan mui obstacle face gojjong, siyan olode Diyun area-ttun Chakma-une ek dagi mane hobor don, hodokkani adamot hudukkun manuj displace odan, se hoboran pei. Hintu Hajongunottun do hono response no elo. Mane Ades Hajong, Siraj Hajong, tara je bibhinno dhoronor je community down agon. Unfortunate je tumi hinamoi hi hobo, toma manuchunore protection di nuaro, ebong emon manuchunore tumi bichej goro, emon manuchunore tumi netritto follow goro, jigune tomar odhikar rokkhatte ekkan mujungedi oi no paron. Te senotte hinamoi je sadharon Chakma ba agon ba specially jara Hajongun agon, jigune tara neta unore hinamoi hi hobo, bichej jan, bichej jeinei je hon, hoborani no do, sigunore hinamoi sit pure para oi diye. Karon tara local political karonotte je tara hinamoi je community-r victim un agon, sigunoreyo justice tara dibar no san. Te ikke judi Diyun area-t ami judi adamani judi di no dido, ba approximate family number judi di no dido, sale do bana hinamoi ei Dharmapuro sindi nei hinamoi flag-un di, aro information do bana tara don de. Te ei je baki je Khamti, Singpho-une je compensation no padon, hitte mui tara adamani mui include guri no dong, ebong se state government-e birat oppose gojje, hoyede bana je complaint-an jiunor pore complaint gora oye, ami bana siyan sebonge. Te NHRC jekke siyan hoye, obviously, haron jare paide iyan ekkan bekkunore do ami hono compensation di no paribong. Te siyan ekkan hinamai jinis olode, mane sigibar olode, tomar neta unor darai tumi jodi bhul podot porichalito ode oi, tumi compensation peda noi. Ar iyot jodi hinamai tumi ruke no paro, iyot jodi hinamai compensation sara guri tomare displace guri paron de oi, te sale in future any project otte guri pariba. Siyan olode sobcheye hinamai critical age. Ei complaint an gotte hitte iyot up down gorana, Guwahati je iyot aro balokkani iye age. Te iyot hono tenga poije hudukko horoj oye, sen ekka ama viewers unore ekka janei dibe ne. Ei complaint an gotte do mor torobottun hono horoj noi. Hitte ei complaint anor information olode hinamai Arun Moni Chakma diye. Te jodi hono horoj thande oi, Arunor-oi hinamai horoj oye. Mor do hono horoj noi, haron mui do email-e complaint an file gojjong, email-e mor bek communication an dong, te email do motte free, haron hinamai sen mor telephone anot age, bek jinis sen age, to siyanot do hono cost nei. Yes, mui hinamai hearing e nitte, mui hinamai Guwahati jiyong, siyot mor 15-20 hajar tenga lakke, ette jade ek rit thakte. Hintu hodan olode hinamai mui do siyot almost hinamai 15-20 an case hinamai elo mor hinamai, jiyeni hinamai mui hearing ot jeyong. Te per case-ot mo pocket-ottun hoito hinamai 1000 tenga hinamai jiyedi ai. Te ei case-anot tui jodi mone goro siya bile hudukkun tenga horoj oye, 1000 tenga horoj oye te. Ekhono porjonto. Siyano Guwahati hearing oye ine. Ebong mui jodi Guwahati hearing-ot jeinei jodi defend no gottungoi, mui hobor pange case-ani mo biruddhe gelogoi. After all, mor ek hottani do honna hiyojone no puribatto. Mor ek hottani hoda hobatte mor siyot physically argument gora poretto. Te senotte hinamai je piyonge. Te tui jodi hocche oi, hodok tenga horoj oye, jehetu siyot je piyon, 1000 tenga jodi horoj oye de, 1000-1500 tenga. Siyan do bahut surprising, 1000 tenga jodi bana horoj oye de oi case-anot. Te hintu dega jai de do Arunachalot case-ani loribatte bahut tenga tulon, lakh lakh tenga tulle ami sini dekke. End result-an siyanot do dega no jar je tengaun tara hi gotton ba se tengaun hudu lagadon. Tat iyen jodi 1000 tenga loi mane oide oi, tat tara sinittun do siyan do ami e jabot do hono no delong. Te siyan, siyano ugure hono tor jora age nahi? Arunachalot do mui jiyan dekkong, bohut jagat ei dhoronor case ani, case goronde ebong siyan continuously ragonde, siyan olode ekkan source of sustenance, mane mui siyan hene bajim, tenga tuli tuli ukilore dongor. Te aro ekkan olode hinamai source of hinamai existence. Amiyo fight guri, for example, right to food case. Tui icche hinamai COVID sej oi je jai oi, tui case an conclude guribar no sor. Te siyan olode ekkan particular case. Te mui je jinissan hobar sang, siyan olode Arunachalor jara Chakma Hajong neta hola, at least hinamai Hollongi ghotona poredi, mottun jara alada oi siyon doi, se poredi do emon bhabe hinamai ekkan andolon suru gojjon, mane bek jinissanit hinamai tara solve guri paribak. Te mor se manuchchuno idu olode ekkan guri hobor, ekka lajiyo. Hitte lajiyo? Haron Borounor citizenship hoite arombo gurinei ei je transmission line-or displacement, tumi do effectively hissu guri no paro, intervene no paro. Ebong sobcheye jiyan harap, siyan olode tumi Diyunor centric, Diyunor moddedi 132 KV line nejadon. Tumi hono intervention no goro. Ta jodi intervention no oide oi, ebong no gori thande oi, sale do hinamai tumi rights protection guribatte hono commitment nei. Ei jinissanir ek ekkan incident, siyan hinamai Modokkonala case ok, Dharmapuror case ok, Deban Khatan case ok, Deban jiyan sobcheye critical, jiyottun bagiyeni bekkani utte. Tumi do hono ekkan intervention no goro. Bana manuchunore hinamai misguide guri gurai tenga tullo, ekbar dibar dhorna gojjo, siyano amare backfire gojje prottiti step-e. Te neta holebar sele manuchunore justice do. Neta holebar sele manuchunore hinamai protection do. Te protection-o di no pariba, justice-o di no pariba, still tumi jodi neta holebar sode oi, ekkan nijore nije assess gojjo ebong lajiyo. Mui jodi toma jagat odung, mui do hinamai lajilung. Te senotte neta hono bana hinamai Facebook-ot eni bhashon de nagi, hono ekko political netare ani ani, hono ekkan program gurinei bhasan denagi, unity hoda hona, somadhano hoda hona, siyen hono hinamai netagiri noi. Siyeni olode hinamai manuchunore bhul podot nejana. Somadhan hi? Manuchune 132 KV line-ottun displaced odon. Tarare judi mui compensation di nw parong, sale citizenship-or hono meaning nei de, voting rights-or hono meaning nei de. Te somadhan olode iyeni. Te somadhan, Arunachalo problem somadhan hi? Manuchune, buro manuchune citizenship padon, voter list-ot utton, tui aro hi somadhan hoda hotte? Tui nije problem an hoi nw paror, senotte tui somadhano pottano tui sut nw paj. Te senotte hinamai hi hobo, jodi keyo jone netagiri goron jodi oi, Arunachalo Chakmaun ebong jara neta hole parsan, tumi defend guri paror nw paror, se onujai assess guri gurai, tumi siyot tumi hottoman guri paror, ebong se onujai jodi gorbor sathe jebar sode oi, gorbor sathe jei pariba. Ar jodi hinamai kichu guri nw paro, sale hinamai tomattun gorbo gorana uchit noi, sale gorbo gorana uchit. Ekkan mui pujor guribar sem je leaders-uno hoda elo. Leaders ole do tara forefront-ot thana usit, jeguno sanne jodi violation ole. To jiyan ole sen thik, mui personally mui no degong Arunachalor jigun leaders agon tara any issue iyan, Modokkonala ok, Dibankata, Dharmapur ba 132 KV power line. Tara je leaders silo local level-ot, te tarayo claim goron, odhikarotte tarayo fight gotton. Te ei issue ani je tarar intervention nei, te sini hitte oi pare, mane tara ine hi mane sigon sagon issue nahi ase, mane motte sidu. Ba tara sen hondokke guri san, hitte tara no ejon ei case ani. Iju do intervention tara ba tore cooperate gorana usit elo. Yani ba tui eccho sine tara presence nei. Ekkan jinis olode intervene gotto gele tottun speciality lagibo. NHRC jana, court-ot jana soman. Ultimately NHRC chairman olode Supreme Court-or judge ba Chief Justice. Baki uno judge ba at least secretary level-or officer, jiune law sombonde hobor pan. Te NHRC idu jana, hono ekkan justify gorana goi ba convince gorana, siyan olode ekkan court-o dokke. After all, NHRC power do civil court-or power do. Te senotte do NHRC order-ani mani pande. Ebong senotte do hinamai Supreme Court-e, High Court-e, including number of case-ot judgment dede, NHRC order-ani comply gora porede, unless jodi hinamai High Court-e ba Supreme Court-e sini stay guri no de. Te se jinisani tara hinamai no janon. Te ikkettun duri noi, from 1991, jekkettun duri ami hinamai andolon suru gocchi citizenship utti. Memorandum denar jug do onaratte sej oi jiyegoi. Ikke dinot manuchune hono memorandum no poron. Te ikke tui jodi court-ottun jodi ba NHRC-ttun jodi order ani no paro, sorkare sini no sune. Onek somoy NHRC ar Supreme Court-ottun order anile porjonto court-e no sune. Te tara hinamai sini hono speciality nei. Tarar speciality ani olode jara innocent manuj, tarare hoi dena goi, ibe mo hoja manuj, ibe mo gutti manuj, ete tore biji hebogoi, tare biji hebogoi, biji hadon de tara. Sanda tulonne tara somajotto. Se otoso hinamai blame an dibatte de hinamai Suhas Chakmare. Mui ei jedokkani case age, mui do harottun hinamai tenga no tulongor. Mo pocket-ottun oi dongotte. Te siyen hinamai mui baki je hamani human rights-ot ham gorong, se moddhe hoito mui 5% time mui Arunachalot Chakma unotte spend gorong ye. Not more than 5%. Mor je hinamai 8 hours a day ba hinamai 10 hours a day mui toman ham gorong, hoito 5% ham mui Arunachalo manuj ba Chakma uno issue anitte gorong ye. Te senotte tara complain no goronde olode local administration-ore sangadik guri doran, DC ho, EAC ho, ADC ho, local administration-e dagilei hinamai tara doran. Tara pittingiyan olode hinamai dainor moddhe. Te dainor authority jodi dagonde oi, tara sini doran. Te tara hene fight guriba. Te ebong last onekkani jagat dekkunge je ei displacement ele tara local authority loi ham gurinei guri manuchunore odhikar no dine no di, hene siyottun tenga mari heba, siyan olode issue. Te senotte je leadership question an age, Arunachalor Chakma Hajongunor je jinissan monot raga poribo. Diyunot ebar agedi Modokkonala debar agedi, Dharmapuro debar agedi. Sidikke gurinei do Chakma neta une Hollongi tenga un hidi lakko de. Te ei siyan hoide sobcheye boro somossya. Chakma somajor je neta un agon, ei dhoronor project ele tara uju hene nijo manuchunor tenga un hedi ba. Ei siyan noi olode sobcheye boro songhorsho mor. Ei je 2021-ottun dhuri je somossyan sristi oye, je ekkan dondwo sristi oye, siyan hiyor dondwo? Siyan olode ama Chakmaun displaced ole ek dagi manye tengaun hedon noi, se tengaun hedi nw paron para je songraman soler, siyan noi sobcheye boro dondwoan. Mor ekkan question age. Ami do hub degi Arunachalo issue-t comment gotte Mizoram Tripurattun. Mizoram Tripurattun je amar neta agon, se leaders agon, samajik neta agon, te tara ei issue-ani hitte intervene no goron ni? Te mo ijebe do tarayo je gorana usit ba paron. Mui jiyen mone gorong, siyen olode mui bari ekkan unfortunate situation face gojjong. Siyen bodoi Chakma jadot hiyo jone face no goron. Mui jedikke unprecedented opposition face gojjong Arunachalo manuchunore defend guribatte, siyen ama jadot hiyo jone hinamai face no goron. Siyen late hinamai Sneha Kumar Chakma ok, te jekke Pakistan obar birodhitar karone Bharotot de ecche, sekkeyo Chakmaune tare oppose no goron. Jekke M N Larma Chittagong Hill Tracts-ot hinamai tar manuchunor odhikarotte fight gojje, sekkeyo Bharotor manuchune oppose no goron. Hintu Arunachalor Chakmaunore odhikar fight guribatte mui last 30 years-e unprecedented hinamai opposition face gojjong. In fact, jekke 2021 mui ei Arunachalo manuchun ba Arunachalo manuchunor organization-or ek side-ot thenei Chakma Development Foundation of India baneyon. Sekkettun dhuri do hi effort no goron. Tripurat dibar meeting gojjon, minus Suhas Chakma andolon suru guribatte. Ebong bohut manuj Tripurattun, Mizoramottun, jara ama Chakma samajik neta, goda manuchchuno idu bore donne Suhas Chakma no lage, Suhas Chakma hi Chakma bije ai. Ek dagi manye Tripurat do mui dekkonge dinot office-ot jebak, sorkari officer-oni oi. Belle ekkore jire jurai gadi gudai Facebook-ot dinei bana Suhas Chakmare gobanai, certificate denai. Mor se bek neta unore ekkan question. Tumi jekke displace odon Arunachalot, jekke tarare relocation gora or, tarattun jekke RPC hinamai hari lor, just bana ekkan press statement, just bana ekkan hinamai hi hobo, rally nijo area-t, siyen bade conclusively jiyen result dibo, siyen ugure tumi hitte intervene no goro? Tara jibonot keyo jone intervene no goro, tara ligiyo no jan. Karon iyen ekkan specialized field. Othoso manjore hinamai certificate dibatte birat hinamai hi hobo raji. Ba ekkore hinamai iyen ole hinamai Suhas Chakma gom noi, ubot ole Suhas Chakma gom noi. Arunachalo manuchunte odhikarotte je mui ham gorongor, siyenoi tara sobcheye sokku suk. Te senotte hinamai bek jagat je manuchune more sinon, siguneyo certificate dedon, je manuchune more no sinon, siguneyo certificate dedon. Iggo iggo sigon sagon hinamai community organization baneba, tara mone goronde community-r malik oi tara. Mone hoide hinamai amonor sikkar, amonor experience-or, amonor je hinamai recognition. Siyen bidesi university to, Bharat sorkarottun ok, commission-ottun ok, hono meaning nei. Ene hinamai gelde nagi, certificate dege nagi. Manjore certificate dibar agedi, manjore criticize guribar agedi, ekkan nijo mada buji hinamai jani sana uchit. Yes, mui NHR, mui ei Arunachalor ei manuchunor ugure ei intervention gurinei guri, ei final order anei ei hinamai result an manuchune peyon. Sidikke guri do hono Chakmai hoi no paribak except na mui ba mo loge jara agon sigun bade. Tobuo hinamai hi hobo, tara hinamai certificate hinamai don di. Asole laje no janon de. Hitte tara nijei no san, tara mone goronde Facebook-ot ini honagi ekkan birat kam. Tara Chakma hodadi hinamai bhasan dile mone hotte hinamai bagi manuchune bujodon. Ba ekkan potrika dele, potrika jodi ejede oi siyen manuchune hinamai convince odon. Potrikat ekkan newspaper-ot 30 page-ot kiromo hoiyen story age tumi sinte guri so. Internet-ot ejede sini publish no oi. Bana tumi porotte, ba ami puritte, bagi manuchun not necessarily no porton. Te ei je hinamai ba beyond hinamai press release ugure tara jei no paron. Te senotte mo hoda very simple. Je manuchune me jibonot no sinon, no degon, ebong je manuchune mon loi ekbaro physically interaction no oi, tumi manjore certificate dibar agedi please tumi siyo, tomar action ani jadotte honodin positive result anye na no ane. Tumi jodi honodin intervention no gore de oi, positive result hinamai hi hobo anibatte, sale tomar hono odhikar nei je manuchunore, je manuchune se dhoronor odhikar andon, siunore ugure hinamai comment gorana. Mui do dekkong do, jekke relocation issue ecche, sekke do edukkun Chakma tani gilon, Facebook khuli no pare. Ete interview der, ute interview der, mane jibe hobor pai, law ugure, factual status of a hinamai case, jiyen Supreme Court-ot pending age, suppose. Jiyen petitioner bo bade hoi jone hoi no patton. Haron tui order gurinei hono status tui buji patte na. Sigune yo hinamai birat expert. Mui do lajang manuchune je jinissani ugure hinamai hobor no pan, se ugure hinamai ei hi hobo birat expert onei oi hinamai intervention dedon ba interview dedon. Te Chakma une se manuchunore hinamai bichchot jan. Jara neta holibar so Chakma une, se Mizoramot ok, Arunachalot ok, Tripurat ok, Assamot ok, je hono jagat ok sir. Time palle jeyegoi. Ikke memorandum-or jug noi. Ikke court case onei oiyo positive order anineyo justice no paide jug. Ta tumi jodi mone goro je bana memorandum ekkan ligir, se memorandum-e ham dibo, siyan olode before information technology. Ikke information technology se jinissan palti jiyegoi. Te tumi jodi sedokke guri intervene guri no paro de oi, tumi somajot jodi manuchunore bulo de oi, manuchune tomare hinamai bichchot no jebak. Simple hoda. Ei jabot jedokkani Chakma movement age, Suhas Chakma honodin eni harottun tenga tulle ki? No, mui tenga contribute gojjong. Siyan mone ole citizenship rights case-anotte tenga tullong. Mone ole hina panchayati raj case-anotte tenga tullong. Je case-anot do sir, mui tenga mottun disproportionately mui contribute gojjong. Mui honodin harottun hinamai hi hobo tenga no tullong. Including je Toijong Suwa case-an age. Last seven hearing, eight hearings, mor nijor pocket-ottun dinei mui gori dong. Te ikke je manuchune displace oye Chakma unottun tenga tulinei han, ba tenga un hedon loi, tara compensation-o tenga un. Je manuchune somajo organization-ot, somajo manuchunottun tenga tulinei tuli, court case guribong, rally guribong, iyen guribong, siyen hono ijeb no dinei no di, jigune ham goron, nijor pappan ebong nijor incompetence-an dagi batte Suhas Chakmare ar mo loge jigune ham goron, sigunore tara hinamai attack goron. Ei case-an jiyan age, Dharmapur, ei je 132 KV line, mui senotte hongor do. Diyunot olode Arunachalot Chakma unor rajdhani. Siyanor moddedi ja, tumi je siyot hinamai intervene guri no paro, siyan do tomattun laj ana uchit. Ebong jidukkun Chakma bairedi toma hamani tumi assess gurinei guri manjore jodi certificate dena bondo goro, manuchun hinamai bhul podot no jeinei unite oi paribak. Somajor sobcheye somossya Arunachal Pradesh government noi. Somajor sobcheye somossya hono hinamai central government noi. Somajor somossya hono deputy commissioner noi. Deputy commissioner iyot amare support gojje, Sunny Singh-e. We appreciate it. Somajor honna somossya? Somajor sobcheye boro somossya olode je manuchchune project ele nijo manuchchunor tengaun hedibar san, je manuchchune hono ekkan ham nijottun ek poisa horoj no gojje guri tenga tulle bade guri no paron, ar je manuchchune nijo manuchchunore vote pebatte bana, vote pebatte bade honodin somajo hoda no hobak, somajot somossya olakke sigun. Siyan bek jagat agon Bharotot. Te senotte hinamai Bharoto Chakmaunottun, hinamai sadharon manuchunottun bujana uchit. Ar jara neta agon, neta hole baksan, please, toma hamani tumi jachai goro, te manjore sari diye. Ecche sobot je hoda discuss gollong, especially 132 kV power line-o bisoy loinei, siyen positive ekkan encouraging development, National Human Rights Commission-o je order-an Suhas da hologi. Ami aja ragebong je victims un agon, affected families, 108 families, Changma Hajong, tara complaint ano maddhome NHRC e je order pass gocche, siyano base gurinei tara je compensation tara pebar age, siyen pebar guri. Ese aja ragene ecche sobo iyot mui side gurim, ta bekkunore aro pola juju aro patturu turu.